Belaino khairokma singcha chini kwkwi bwsa Hamtung Jamatia, umor 3 years, buphani bumung Nilami Jamatia. Chini kwkwi bwsa bini sak belaino hamya, tabuk bono phatar hasteo twlangnani bagwi rang kwrwijak. Kha gwnang Tiprasa takhuk tei bukhuk songno kisa misa chubanani koikha Hamtung Jamatiani bupha Nilami Jamatia. Norok Hamtung Jamatiano jodino chubanani muchung tongkhe chini screen number o bini account number rijak tongo. Account number wngkha 35188636178. IFSC code number wngkha SBIN0006804. Kami wngkha Ha Kwchak Kami, Omorpur.